Borno Ramani bagi tati bodoh maklai nai. Ereng kecini Borno Ramani bagi tati bodoh maklai nai. Keke sama celi nai. Keke sama celi nai. Ereng kecini Borno Ramani bagi tati bodoh maklai nai. Ereng sidai thanani police sini di prasa korong nyo romano di khado jak lekya di bramotno warriors rok apno ti nyo tini oro di rasbari wo lama odor nasuk lekya brokno ereng ges penang mano uidro maklai nai dai oma hake sorojantro penang sini brokno ereng ges penang marong maros nai ni sanlai BJP ni bekak yasa suri brok dor na masuk lekya dai BJP si ni brok hungkar lekya o kokto mangka obo sidai thanani andar kelayo hazamra develop dai oro tongo eksimna political block committee ni president Nirmal Deborma dai MDC Sarsong dai botongo oro sumli subsunal vice chairman Bekreng Deborma ako songrok dai beri motha khobui YTF ni kebangma atong jik songrok kebang botong bayo jago tini brok obahikeno tei rasbari ni khorok ni sukromoni Deborma tai khorok sake Suraj Deborma borok no mia horok police romui ereng borok no harassment khlai tei hordi pro nomprong no tei wise yakari paku gui yaku guri rui kok sungtre gui tei yakari kelang tei borong ni mungi gas panang kelang abano tin tin khato jalai di promotan warriors rok lama wajolai jak dor wajolai jak semia ko tabu putamong no tei bratum plachano yakaba bo situation no thangklai no tabu silaya ko tabu jora brok siri klai gas maros nai sanlai te ereng oma haike sorojantro klai tibra motoni warriors rok no oba haike gas penang marong no maros nai sanai dor na wasulai jak tibra motha orotongo SRMDC dai kebang ma mothani leaders rok naituni no awai news entertainment channel ni bising pitini ni video no pulin sepatu jora